e cazzo ogni tanto che le manette,cola non c'è quella regularità l'altra volta che ti fai scappato lo perso de merda e quello fra lo dindaco per corruzione buono questo cazzo de tesere lasci tua lo so più scosse io qua dentro che ti dico aiuto salve testa di cazzo ancora io si idiota se mi vengo io a accompagnare è stata a fare le pippe qua dentro oh oh no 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 lasciami andiamo a discutere testa di cazzo come ti sei permesso lo sai benissimo che questa è la mia perché tocca andare a discutere mi stai simpatico poi dopo mi vai sul cazzo dai esci vaffanculo vada che mitra ebbe ebbe un attimo di pazienza tutta la pazienza del mondo tanto c'è ormai mi hai arrestato che cazzo devo fa ah davino ho fatto è andata male oh perché entra puoi uscire per favore no lo fai uscire la te cosa che dopo me me divento nervoso divento cosa vuoi fare pooh mi fa a me oh bravo fai uscire per favore divento nervoso davvero no davvero no davvero che vuoi fare te porco due con quell'arma ti amfilo tutta su per il culo te la faccio uscire da bocca con tutto il caricatore porco due tutte le pallottole provaci vai ha preso i soldi sporchi ti sfido a farlo io te meno proprio no te sfido salve come va salve buonasera oh vieni vieni pff vabbè hai capito che succede prenda la scia massa che stai a fare facendo furioso toglierai ciao e non hai spesso prendi la scia prendi vabbè cosa dici te vallass salvi vallass che hai preso fra che hai prendo la scia sta compilando la fedina dalla spalla eh allora volivia questa volivia eh no fu serio fu se ma io non ho impattato scrivi smonta no neanche no è mio amico smonta non c'è neanche il documento c'è documentino che vado a fare a rapina che i documenti se me cascano e poi me bevono che faccio idiota ma te mi vuoi insegnarmi a me toni soprano quello per l'assunzione ok e data di nascita data di nascita della pin del culo non c'è il cazzo per nessuno altezza altezza un cazzo e tanta voglia di crescere non ti smentisci ok arrivi un attimo da sempre il documento bravo esci fuori bravo nooo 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 lo ricordi si e chissà lo scordo grazie grazie a farlo a tutti raga badaboo badabaa quanto sei brutto mortaci tua oh brutto te giuro oh te quello dietro senti mi fai un favore come ti chiami te cucciolo come ti chiami dentro oh sto dentro oh che guai e te cazzo non mi frega a te te come ti chiami oh aspera aspera arriva arriva oh t'ho chiesto come ti chiami mica t'ho chiesto i soldi mortaci tua mi viene frega un cazzo bah tazzo che stai a pulire il pavimento come ti chiami castle benjamin castle benjamin dagli un po' uno schiaffo dopo te lo ridoti giuro aspera fatti un po' allora fermati un attimo fa numerino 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 un due tre quattro serio si ma togli me le manette se no te posso tan cazzo come faccio a tirarlo fuori la su gente le metta le mani addosso oggi mi sento buono no no ma se vedo oh me è brutti però eh argomenti ostralumenti fai mettigli le mani addosso che diventi un gruviera tagli degli occiali te prego te prego te prego te prego te prego ma santo sei brutto fai vaffanculo fermo immediatamente fermo va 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 fa busto solo che c'hai l'armone in mano eh ammazzala si vede proprio che sei non sei esperto a avere c'è l'armone in mano mi immagino quando ti hanno a piscià con quel coso che ti ritrovi fermati fermati abituato a managgiare cose molto grandi ma te comunque la fasciata cazzo le mie cose molto grandi la prossima volta è me dici che sei brutto per condurre uno schiaffo e la faccio casca l'ultimo in due capelli che c'è in testa sei brutto un plus sembri un cazzo di mociopileta la mociopileta ma che sei passato ma te dove sei passato al maneggio invece guarda che leccata da vacca che c'è in testa oh chiamiamo lo scopettone vieni a pulire la stanza principessa che stasera lo siete e faccio la pacca qua dentro chilla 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 è arrivata la maestra ma perchè fate un'affanculo via lo scopettone vieni a pulire la stanza principe le faccio fare una serata di fuoco dai tranquillo l'ho messa a cucciare mamma mia guarda gli è arrivato che cazzo sei a Zoro te Zoro ciao Zoro voglio parlare con stasera ma che è i tre moschettieri questo ma da dove cazzo è uscito questo ma che cazzo viate qua dentro ho il giallo ma voi state furminati proprio te giuro vengo io in polizia no posso sapere chi ha assunto quella il sottoscritto oh madonna frate ma che messi a fa per quei due no frate tu c'hai un botto di reati io non posso no no frate c'ho sette personalità firmate ma Wallace ah si mi scusi mi dica fra io vedo 300.000 reati qua fra c'ho tre personalità quindi fra te non te lo fa ripete eeeh lo so quindi come fu il frano mi son mai trovato in questo caso eeeh e non lo so però ci facciamo ah non possiamo stare vabbè dai dai ma no ma non l'ho pensato le tre di notte frano dai ma come cazzo parli la robocop ma vatta a piander culo che cazzo vatta a fan culo oltre oggi al pubblico ufficiale questi cazzi vatta a ripiander culo un'altra volta vai due oltre oggi vai fammo tre dai che te paghi le puttane per vanilla dai scemo tra la lecce buon buccate vedi un attimo in cerchio luffa vuoi entra dentro ma ti davvero vuoi entrare me la si spedisco in camera dopo 10 mesi entra dai dai che ti aspetta mezzo di merda dai che ti spacco tutto come li sentite l'evo? guarda quanto ti guarda dai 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 eh ci dobbiamo aspettare ahhh Pum te c'hai specchi di legno a casa per quanto sei brutto prontò? specchi di legno dai ho messato il cazzo questo cazzo per favore grazie chiè? aspetta dai che toccate il cazzo dai che ne manca una gente una recluta guardati ahhh puraccio ahahah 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 recluta bastardo vado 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 oh oh te sta di cazzo oh oh a faccia la merda a bianchino a bianchino a bianchino ma fallo a vicino a quello te prego oh apri in posta cazzo te cella apri sta cella che gli ritorbisse te prego apri sta cella che gli ritorbisse te prego apri sta cella che gli ritorbisse per favore per favore però non vi dovete mette in mezzo dovete uscire dalla cella perchè non voglio più a cazzo a ti nessuno per favore apri sta cella per favore poi a bianchino a bianchi apri in posta cella non posso il mondo è diviso in due parti non puoi fai bene a non apri la cella perchè più quel manganello tu un filo superi il culo scuoti le chiacchi scuoti le chiacchi oh non hai capito che se vengascia la tua tammastro come un cane le dissocio da tammastro come un cane tagliate i capelli ho capito ma che c'è un stadio di baseball in testa frate che c'è un stadio di baseball in testa frate oddio mi togli sto moschettiere da qua davanti mi fa più all'ansia non lo so mi pare un fantasma dell'ottocento grande aperto aperto grande apri questa apri questa apri questa cazzo apri la apri la apri la te prego apri la ti prego apri la oh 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 mi dai un'altra abbastonata di meno proprio a te adesso fermo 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 mi sta atterrando levati dal cazzo questo manganello fai entra sto barbone entra lì dentro fai entra fai entra a barbone ci siete a testa di cazzo oh mi apri la scella di questo te prego mi apri mi lasciate solo me lui oh compà sargenti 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 mamma mia oh se scello la dentro ti ammazzo proprio oh non ha capito che ti do uno schiaffo che per dattene l'altro devi piarti in maxile tutto elaborato testa di cazzo oh no frate te prego mi ti fa oh mi ti fa sta gentilezza se no se non ha capito se no come esco da qua ti sequestro una settimana te giuro te la storica da marbero guarda sto moschettiere oh te sto manganello te lo metto su per il culo te come esco da qua sei il primo che ti vengo a pia ha capito la regula da bastarda via mappoli a scesso che le regula di queste fanno regula da testa di cazzo ma te da dove sei uscito con questa voce porco due e te hanno tirati le palle da ragazzino oh non mancare di rispetto stai zitto testa di cazzo oh mi fai entra dentro quella cazzo di cella principessa vieni qua dentro che ti faccio fare le notte di poco vieni dai aspetto vuoi fare la fine di ieri ehi ma di che avete presa la sveglia tutti quanti qua dentro quale fine di ieri ascemo avete presa la sveglia oh te stai zitto a te te meno proprio a te te faccio proprio male hai capito apri un po' apri un po' apri esci apri dai esci apri dai esci apri dai no no non posso ci stanno eh lo so ma prendo prendo l'agentità e poi dopo mi teserano mi fanno tre di tutto non mi va voglio fare una cosa leale no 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 aspetta mi devo fare una benda dai no sto mi messo male cazzo mi avete fatto male sto testa di cazzo coi il manganello perchè ma cazzo dammi frano ma che vuoi dammi vabbè questo è abuso questo è molto meno proprio aia aia scidua aia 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 suon aia o prima di te qui dentro ho fatto un poche fratello aia mi senti aspetta un attimo ma portaremi aspetto a questo emblema gentili quale emblema scusa la policia o esci te moschettiere esci la stessa Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh abusi, abusi le cose, e' recluta di merda! ho fai-oh, fammi entra un po', adesso che cazzo, fammi entra un po'. Ah, magari te se bevono, brutta un po'. Te sei infame, domani glielo dico a tutti. De quale sei ? De quale che tu sei, pescio de merda. domani glielo dico a tutti che fai bevaci a te piace da di cazzo tutti dentro vai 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 tutti dentro ecco a schifo no ecco a schifo non fai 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 falloci falloci fermo con le mani fermo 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 esci un po esci un po esci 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 aspe aspe armi pari bendatevi bendatevi che bendatevi c'ho più bende si si mo ti ammasso ma quando ti parecchiamo le due c'è questo c***** mi manca la c***** che gli ha torto quel monschettiere del c***** non c'ho più felicità te l'ho dato frate no ho dato la benda a qualcun altro frate frate c'ho poca felicità c'ho non c'ho più bende frate alza le mani alza le mani ti ho dato una benda per sbagli eeeeh sara non entrate tutto esci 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 dammi un po uno tre quattro fè ma aspettate dovi il via no devi usci devi usci che molo usci ti sei bandato, ti sei bandato si si, fate il video, fate il video, cazzo che voglio gli sordi che voglio gli sordi che voglio gli sordi o vedi che si allarga o vedi che te sei proprio un pezzo di merda infame te sei proprio te sei proprio infame sei a vicino che è qua a serpe, a schifo ti faccio un bucciotone guardali mani, guardali mani guardali mani, guardali mani allora ti faccio un bucciotone vedi quello che gli amina questo è Roma Nord e questo è Roma Sido e parco 2 la guardia de merda ce l'ho che guardi io infame io butto tutto su quello infame infame si si quello me l'ha di più infame infame c'è dai calippo sta piaa... dai calì vai calì royal rambul calippo c'ha presa a te vai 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 infame sveglia calì che tettacola come mando uno romano vai calì infame sponnalo sponnalo vai cazzo vai calì te vado però mi tocca tutto lui dai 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 che è il prossimo che è il prossimo che è il prossimo voglio avvocato voglio avvocato voglio avvocato voglio avvocato voglio avvocato voglio avvocato sto il numero uno tazzo è un documento di tifone tazzo via dentro potete dire che ci stanno pure pettacolo di merda ok mi sto sentendo male ok eh si ora che ho più felicità eh sì e' felicità sempre guarda che se guarda che se materi porca puttana ti chiamò l'avvocato vi faccio beva tutti qua ma bocca mi vanno a stappiare infame ooooooo aaaah beh te ne vediamo come un mandolino becca vai becca te sto caccio no guarda che infame e' beh si me la mia guardi ha già stirato si mi ce li posso vedere ma si ma chissà che c'è Oh, a merda! Guarda, io non voglio bene, Don, è matto per questo. Oh, basta! Oh, sono un pubblico ufficiale! Eh, sì, io, non me, però, no! Amico mio! Scusa! No, no, scusa! Tornendosi, amico, veloce! Il numero uno, raga! Detto le cellule mi devo una canna proprio! Te credo che ho uno sputto di vita